Qhov kev zoo nkaus qhov no yog qhov es lawv cov tub rog Fab Kis ua nyob xov tooj, hu xov tooj sab no qhov no. Lawv nkaus lawv hu xov tooj yog qhov no qhov kawg. Thaum ntej yeej khawb av tab lawv yeej puab cov xi mas no tiag, cov no yog puag thaum ntxov ntxov ntag li, cov qhov no yog cov qhov thaum ub ntag, cov no lawv puab dua heev. Cov kwj no mas yog lawv nyuam qhuav puab dua xwb ho yog cov no cov ntoo no yog lawv thaum ntxov lawv yeej ua. Tsis yog, tus no yeej yog xi mas ntag tab lawv ua zoo nkaus tus ntoo. Yeej yog xi mas ntag tab sis lawv puab zoo nkaus tus ntoo tab mas yeej yog xi mas ntag. Lub qhov nej puas tau mus txog lub qhov hầm đại tướng Võ Nguyên Giáp os? Lub qhov ko mas haj yam zoo sab li tiag pem Mws Faj na. Mas qhov no txoj kev. Ces qhov no, qhov no mas yog lub tsheb no yog Fab Kis lub na. Lub tsheb no ces Fab Kis lub ces thaum ub ces ib tug tub rog tuaj tuag rau qhov no na yom. Tuag rau qhov no ces lawv thiaj li tuaj ua ib lub ntxa rau qhov no. Tus no mas yog mộ của chiến sĩ thuộc trung đoàn 174, đại đoàn 36, trung đoàn 102, đại đoàn 8, chiến sĩ hy sinh sáng mùng 1 tháng 4. Tus tub rog no mas nws tuag hnub xiab 1 lub 4 hlis xyoo 1954. Thaum no twb teb chaws tsis tau rog tsis tau yeej. Ces lub no Fab Kis lub na, lub tsheb no. Fab Kis lub ces tam sim no ces tshuav lub tsheb zoo no xwb na, lub tsheb. Lawv tsis pub nkag mus hauv. Muaj tiag. Nkag qab plab tuaj. Lawv tsis pub nce, lawv tsis pub nce, lawv tsis pub. Tab sis lawv twb sau ntawv tias cấm trèo lên vật liệu. Lawv tsis pub. Neb puas thaij duab? Thaij duab ces kuv thaij rau neb. Peb nce mus nkag lub qhov saum no. Cov no mas cov tsheb no mas tua yeej tsis tawg na. Ces lawv caij cov no cov kws lawv xuas tsheb tua tuaj los tsis tshab li mas lub qhov nkag mas qab plab tuaj. Coj peb mus sab daim phiaj tam no, sab daim phiaj tag peb mam nkag lub qhov no. Tiag, nom tswv tus thawj nyob hauv no, peb mus saib qhov no rau peb mam xauj ko. Tseeg tuaj mus ni. Tseeg tuaj mus ces ib yam li koj paub tias av tshuaj tua ces nws tseeg xwb tab mas ua tau tib neeg tuag tau. Lub no yog lub roob lawv tias đồi A1 na, lub roob đồi A1 muaj koob nto npe nyob teb chaws nyob lub xeev Điện Biên Phủ ntawd ua tsov ua rog ntawd na. Ces peb mus nkag cov qhov pem no rau peb mam li los nkag ko. Pem no mas muaj cov tub, sab no Fab Kis, sab no Fab Kis lawm. Sab Fab Kis tab cov kwj khawb puag ncig no mas yog Nyab Laj no ne. Tsis yog, lub roob no mas koj tsis paub tias lub roob no mas sab twg tuaj los lub no nyob hauv plawv mas ua tsis tau mus li. Mas tua tsis tau tawg mas lawv nyob rau hauv no mas lub no yog lub điểm trung tâm hauv giữa lub no nrog na yom. Ces ua cas los lawv nyob rau hauv no mas thiaj tsis muaj neeg tuaj tau. Ub, tsaus ntuj thiab, kuv swb Fab Kis sawv ntsoog qheb teb. Qheb koj lub teb tsom. Ob niag yawg no mas tseem sawv nrees no. Lawv tuaj muab tua tuag. Sawv nrees na. Ces tuag na. Tiag. Thaum no thaum ntxov ub ho cov no na. Thaum hlo. Ua lawv qheb cov no muaj diam qheb tag ntsis no cov diam ho koj tuag tas. Lub no kuv thiaj, nws yog tseem tu, nws yog no yog, nws yog no yog, nws yog ib tseem mloog raws lub niag pob ntseg. Tsob tsaus ntuj tsis pom kev yog. Tag nco xwb, av txhub, av pob saud los txhub. Tsis yog ib yam li tsis txhub tab sis mas tseeg tuaj mus ces koj lub plawv nres xwb mos. Nej puas nkag siab ces ib yam li av ntseeg tuaj mus ces plawv nres. Nws tseem zaum rawv no, nws tseem zaum rawv no ces lawv thiaj li tseeg tuaj mus no, peb mus xauj seb. Thaum tseeg yog lub qhov ntawd tias tseeg tuaj mus ces nws lub plawv nres xwb mos. Cov no yog cov qhov, cov qhov Fab Kis nyob. Ces peb los mus ntxiv xauj tej qhov no. Tab sis mas nws twb tsis muaj tos zaum ne, nws cov qhov no na. Thaum ntej muaj tiag. Thaum ntej lawv yeej muaj tos zaum li koj ho tab sis mas yog lawv twm xaij. Qhov no cov kev mus xwb. Ob niag loj zaum no ntag. Cov no yog cov kwj Nyab Laj khawb sab tod tuaj na. Hais lub qhov ntawm no nrad, peb mus xauj lub qhov tom no peb mam li mus nkag rau koj rau nrad. Lub no rau hauv kuj muaj ua si hos. Tab no rau hauv mas yuav tau xauj na, peb mus nkag qhov, xauj lub qhov seb thaum ub lawv ua li cas ua. Ntawm no qhov no muaj ib niag Fab Kis tuag qhov no. Ua tsis yog no sub. Yog nram hav no lawm pob. Muab koj tib tso. Kuv muaj kev tawm tawm os. Muaj. Ub, tseem no tib tuaj yog. Ub, qhov no tsis txias yog. Xi mas, qhov tsaus ntuj nti xwb. Koj saib qhov tsaus ntuj nti dub nciab. Thaum ntej mas Fab Kis nyob rau lub qhov no. Tod no tod tsaus ntuj nti xwb, no tshwm ua rov plawv lawm sub. Peb nkag mus tom peb mam rov qab los tom no mus. Nce tuaj mus puas tom ua saud na. Muaj kev tshwm saud. Tshwm nram ub hos. Cov no yog zoo yam ntoo sub. Ntoo tab sis mas yog xi mas os. Ub, ub, av lawm. Qhov no muaj dej los qee ni lawm, qhov no qee ni lawm. Ntuj los nag. Dej ntws pem no pem roob no mus yom. Cov no yog ntoo los xi mas na, cov no. Xi mas os. Thaum ntej los thaum ntej ne. Thaum ntej. Thaum ntej yog ntoo na. Thaum ntej yeej yog xi mas no lawv hais na. Thaum ntej mas thaum ntxov ub mas lawv txiav ntoo los ua tab sis lawv muab twm ua tus ntoo tab sis mas yeej yog xi mas ne. Nkag lub tom ko seb. Lub qhov yog lub tus thawj Fab Kis yog nyob rau pem no thiab. Pem no nws muaj ib lub qhov tus muaj tus thawj Fab Kis thiab. Ntawm ko nrad no li tsis muaj cov Fab Kis hauv sub. Tshwm nram no, no tshwm lawm. Koj rov pem. Yog nws tus ntoo thiab no koj lub tod. Tsis paub, tsis paub tsis tau. Mus txog pem ko peb mam li mus lub pem ko rov sab tod. Dab tsi? Tuag yom. Mus tom no. Tom no. No koj mus koj nram hav thiab. Peb mus tom no es tshab tod peb nqis tom no mus nrad xwb. Tab tom no qee neeg yog. Lub tom no. Lub no rau hauv muaj ib yog Fab Kis tuag ntag ho. Tsaus ntuj them thiab yuav tau taws lub maiv. Cov feem coob nyob rau tom nrau ntej no a. Tso ntuj nti xwb a. Qhov no los tshab kawg tab yog qhov no yog qhov pom tas xwb. Tsis muaj lawm qhov no. Ub, tsaus ntuj kawg thiab tom no. Ub, tom no qia nig them. Qhov ntuj no dej nkag tau rau no. Tsaus ntuj nti xwb. Txeeb ib lub teb chaws nyob tsis yooj yim lub yog. Tib neeg muaj tib neeg tuaj thiab ho. Ua tsov ua rog txeeb lub puas tag qhov no, puas tag qhov peb los tshwm no. Qhov no kawg lawm, qhov no muaj dej lawm, rau pem ko. Txeeb ib lub teb chaws nyob nws tsis yog ua si ho. Ua ho thaum ntawd yeej ua tuaj kiag qhib kiag tias kaj lug tab sis no cia Hmoob ni, thaum Nyab Laj ua qab xwb ni, tab sis diam tuag tag lawm. Sov tiag tiag hnub no. Mus txoj kev daim phiaj lawv hu daim a muag nyob ntawm no ni. Lub roob nram ko ne, roob ua tsi thiab lub roob nrad? Roob twg? Lub puas tas peb mus no. Kuj yog ua rov ua rog thiab mas Fab Kis nyob thiab mas. Peb mus, daim phiaj daim a muag yog daim no na. Cov neeg tuag no lawv haus tej ntawd na. Haus tej ko tiag. Cov no loj kawg li thiab tiag, cov no ib ob xyoo loj kawg nkaus. Lawv tias lub roob thib ib lub no na, daim phiaj lawv ua daim no ntag. Tus tsis tau pom hais txog lub roob daim a muag lawv muaj koob no npe yog lub no na. Cov phooj ywg uas xav tuaj ncig mas ho tuaj na. Leej twg tsis paub no hu xov tooj rau kuv, kuv qhia na. Mus na, mus. Tsam no tshav ntuj kub dhau, yog peb mus nram ko rau nrad peb rov qab mus haus dej no. Tau no txoj kev xav tas tuaj los? Xav tas tuaj tiag. Lawv kuj khawb tej tuaj tau. Thaum ntxov ub, tuaj tau mas. Thaum ntxov av. Khawb tiag, thaum ntej khawb thiaj tau. Lawv tsis tua, lawv tsis nco qab txog tiag, tau pov ces ua li xwb. Tau pov ces npoog. Tab tom koj tuaj ces plawv nres tag ces lawv yeej mus nthos nkaus niag thawj tub rog rau pem hauv lub qhov ib xwb ces tas ntawd xwb. Nyab Laj, thaum ntawd Nyab Laj khiav tag tshuav ib tug nyob ntawm ko xwb. Nyab Laj yeej tuaj vij puag ncig tag ni, koj saib twb khawb qhov puag ncig tag ces lawv num lub npoo ko ces cov ib mam dhia tuaj mus ni. Cov tub qhe nyob saum no ni li. Tub qhe saum no ces lawv ntes tag si ni. Nyab Laj tsis tuag coob thiab os. Khiav tag thiab, khiav tag. Tsis yog ne, qhov no dua qhov ho. Cov qhov pem mas nws muaj ib co qhov pem nqes los nkag rau hauv no. Thiab, nqes los nkag rau no. Tsis yog, lub no yog ib lub ntxa. Đường phản kích quân, ua tsis, qhov no yog txoj kev mus ntag. Txoj kev nkag. Sai xwb os. Tom qab no lawv mam sai heev. Mus na, ntawm no los nrad. Hậu tiếp viện của quân Pháp, qhov no yog lawv qhov ntxiv tes ntxiv taw, ib yam li muaj qhov teeb meem dab tsi ces cov lub qhov daim phiaj no qhov chaw lawv, qhov chaw nyob uas lawv ib yam li tiếp viện ne, Yog leej twg raug mob, tsis yog, kuj yog raug mob thiab ib yam li cov muaj txhuv muaj ub muaj no ces lawv tuaj mus qhov no mus, nqa mov nqa zaub tuaj noj. Tias nyob hauv lub nroog no, Nyab Laj los yog Fab Kis tag no xwb mas. Tab sis coob Nyab Laj tuaj txog tod. Koj saib Nyab Laj twb yog Nyab Laj, thaum ntej ces Nyab Laj yeej ua Fab Kis qhev xwb ni. Ces Nyab Laj ib txhia tub rog yeej yog Nyab Laj nkaus xwb ni. Ces lawv cia sawv hauv nroog tuaj ne os. Tias lawv sawv hauv nroog tuaj ni. Thaum Fab Kis nyob Fab Kis ntes Nyab Laj thiab Hmoob heev heev ntawd ne yom. Yog, lub qhov no yog tuaj no tuaj no. Lô cốt cây đa cục. Qhov no yog ib tug, hais txog ib lub pob txha ntawm ib tug tib neeg tuag na yom. No peb xauj lub qhov saib. Lub qhov no lawv muab kaw tag tsis pub nkag hauv lawm. Lub qhov lawv muab kaw tag tsis pub nkag hauv. Lub tsev lawv zov, lub tsev zov ntag. Tuag thiab. Tus no, tus no na. Tab lawv tsis pub nkag rau hauv lawm. Yog no thaum ntawd mas. Qhov no, thaum ntawd mas yog tuag no. Yog Fab Kis tuag no. Qhov no yog no ua cas ho tuag no yog no. Ntes koj muab ib qhuav saib. Yog li hais, muaj ub muaj no ces lawv txais tos ntawm ko ntag, lawv xa ntxiv xa ntxiv xa ntxiv. Roob na, lub no roob A1 na. Mas lawv nyob raws lub roob no ua hnub ua hmo. Tias ua hnub ua hmo tias. Cov tub mab tub qhe tub rog nyob ntawm no ua hnub ua hmo ntag. Peb mus nrad peb mus saib cov phom tom no, cov mos txwv tom no. Fab Kis li tias. Tej txhua yam no puav leej yog Fab Kis li tag nrho xwb hos. Phom zoo tom no cas tseem siab no yog. Ub, thaum Nyab Laj me me aiv, Nyab Laj kuj keej kawg no lawv hais. Nyab Laj keej tshaj plaws no. Fab li tag nrho tias. Tsis muaj li thaum nej. Cov tsev lawv nyuam qhuav ua. Cuab yeej zoo kawg. Những loại vũ khí chủ yếu của Pháp này, của Pháp bảo vệ tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ này. Cov riam cov phom cov mos txwv, yog li hais tiv thaiv lub, tiv thaiv no cov no. Cov no cov phauv, phauv, cov phauv thaum ub lawv tua tua, koj saib ib niag yawg Nyab Laj rub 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 thaum hlua tu nrho nws cia dhia mus xiab lub log ko kom rab phom rab phauv no txhob ntog hav kom txhob plam na. Cov no ntag. Neb tej no neb tsis tau tuaj zog li puas yog? Tshuav lub yawg vauv Nkaj Zab lub thiab os, lub vauv Nkaj Zab lub mas nyob deb lawm. Tej riam tej phom thaum ntawd ua tsov ua rog. No na, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj peb tuaj mus ncig saib zoo li no yom. peb los xaus li no. Los xaus li no es nej cov phooj ywg uas nej tau pom thiab nej tau pom lawm no nej ho nrog txhawb nqa kuv thiab na. Yog leej twg xav tuaj saib, yog tias tsis tau pom dua xav tuaj saib los sis xav pom los no nej cov tsis tau pom dua thiab tuaj tau no tuaj, kuv xav tuaj nrog kuv na. Kuv coj nej tuaj mus ncig ua si na. Es nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws huv tib si na. Peb los mus saib li no xwb. Ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg uas nej tau saib thiab tau los txhawb nqa kuv na. Ua tsaug ntau tshaj plaws rau nej na. Yog leej twg xav mus saib xav mus pom no los ho hu xov tooj rau kuv na. Ua tsaug ntau na.